Izri inisi. Zri, zri ay izri, uf asmi d-nnejmaɛen di teẓgi ad rren agraw lewḥuc imecṭuḥanen, bac ad d-fernen gar-asen anwa ara rren d lamin. Ula d yiwen ur n-ittɣama, akken llan ad d-ggugin, ad mtawan ihi ar win ay walin d amezwaru. Tafukt mi ara d-tecreq, d netta ay d aqerru. Dɣa di lewḥuc irkell, metwal ccreq ad ɛnun, deg izenẓaren imezwura n tafukt ad ttraǧun. Siwa Muḥend Inisi ad iṭṭef iskad ɣer wedrar, isegla tɣelli tafukt iɣellin la tettnekkar. Akken kan ara d-yali uzenẓar-is amenzu deg udrar, ar d as-t-id-yerr am lemri dɣa ad t-yaɛu. Sin imiren yin-as: "Attan anida d-tecreq." Ciṭ akka ad muqlen walin-tt, inin-as: "A Muḥ d lḥeqq." Sin ad ṭṭfen rren-t, ssalin-t-id d aqerru. Ad yaẓ wur ur imaren, yawi-yas-id asefru.